Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Sa dino ti pangituludakken ka, sir. Basta iturong mo lang dito ilugan. Sika ilimlimod mo pa'y kanya ti panag-live mo. Kasapulan ka di pa'y amaamuan. Siyempre mat agkatwata nga ron. Sika talaga. Uy, oh. Dito yan. Isardeng mong tilugan. Wow, nagpintas a lugar dito Panganan lang na ito eh. Dito iti papapanandag iti agayan aya. Ada ka di agur-uray kan ka dito sir. Awan magkit eh. O sige, bumaba ako. Kaya taganat ka iti parang sublin. Apay, di nakla ka di mabalin nga itugot o right chaperon lang ko ma. Ingkakit din. Agur-uray kan ni Joyce. Itayak pa ilangan dito eh. Saan samat mo may tikadig ka? Ay, kas ka daw yan. Napayak manin. Talagang sakit di asaan na nga magkagayat. Darius, Adakan, Alexandra. Kalpasan ti misa, tagawid tayo na dagos. anya? Ang gawid tayo na dagos? Ita ka lang si murot kada kami kan ni Baby Armor. Kaya't mo pa iti agawid a dagos? Kat, anya pa yung kiteramidan tayo? Agpasyar tayo pa imat Saanin nga uso kanyak dahi ta? Sika tanataangan kan. Ni Bibi ngay, kasapulan ang maipasyar. Malawanin. Agpasyar tayo, nuray tati kayat mo. Oo, kita ang mag-isam-isam ni Baby. Kayat na talaga ti agpasyar. Kunak tumet ngamin nga ado talaga ti tao dito yung aparke. Gagangay at apart nga rod. Kita am dyan anak mo. Ay, jakla kayat mapan mang sursurot kan ko ana. Nagsadot ka talaga. Kakit di surutonan. Intunukan, ada madi ama pasamakan ko ana. Ha, Michael. Kasla ni Alexandra dayjay Adda dito'y park? Anya ko mati arami din na. Kasla iso dyan nakita ka nakatugaw. Kita at man. Oh, dayjay Saan ka di nga iso dayjay? Sabali, si Kamot. Kaingingas na laeng. Adayo mo't anapimpintas ni Ma'am Alexandra ng iti dahi ta babae Ay, kasta ka di, makaikawa nga min. Sa dino nga ti ayan na ita. Sika, ti bisita. Wan, Shak Emily. Malagip nakpay ka di? Ti pinarparigat yo, iti ado apanawan? Uray, kawasam, tibagin, iti agkakangina. Saan ang mapaglibakan? Amay saka anababa aklase, ti babae. Kasta ka di? Awan na ka, iti bain. Mabulok kan iti pagbaludan. Tungpal biyag mo ti panakay balod mo. Kastate ko na. Ngam kabailak abayadan, tilintag. Para makita. Saan kan ang makaruwarpay, Emily? Sa baligayang nawan ni Sir Darius. Makaikawa talaga. Pud na tayo ta. Manupay lang ang aldaw. Ang talaga saan na maliklikan. Rumbeng agsublin, sir. Nasurok may sa alawas ti bakasyon na kinitaw na. Pinagbigyan min, tayo sumatikid daw na. Di ako nakita. Nanipod intulod ko iti may sa privado a restaurant. Amagan na damay kasi narak na ijay. Day tamo ti patsyag. Diyak mo? Tadi na imbaga, no asino ti kasinarak na. Na sekreto unay tayo tagayam mo, Michael. Awan sir. Talagang sakit dia di katuluyan ka ni Ma'am Alexandra. Sayang,
Sapay isuda kumadwa ti kayat ko magkatuluyan. Awan ti maramid na Michael, no saan da kaya titungkal maysa? Wan gayam, pinayaban ka ta, ada damagikan ka. Damagikan ka jay hardest. At dakadikan ka, Michael. Ni Sir Darius tinangidulin iti dayta, sir. Sana bale, inton sumangpeton na damagag. Mabaling kami na dakil tayo maitulong na tayo jay a hard disk para iti nan-anay na panangintatag iti kaso kontra kadag iti ag-live-in partner. Sinarong karak itay ni Emily. Pero niti pungtot na. Apay ngamin asinarong karampay lang iti pagbaludan. Maasyanak namin. Kung naklakit din nung nagbaliwan. Ngam ad-ad di makas ita. Tanakabalod. Siguro, kuna na mawaya-wayaan pay. Isuadyak na lapdan tirik na. Nakungpak ah. Numaminsan lang nga sinipat mo. Kurang pay dahita. Rumbeng a left and right kuma. Kuma ah. Ngam pampanunutak lang amin nga ado dagiti sa nga Elijah eh. Urayan da makagnan da. Ijay ton muntin lupa, ti pakaibaludan da. Ita ko man adumteng dayta apan nusa para kadakwada. Mabulokdan iti pagbaludan. Gaputa binisita mo ni Emily. Bisita akman mo't ni Jeremy iti pagbaludan ngayan na. Abay pay laang. Bayam ama Bartolina. Baknang dayjay Joyce. Amangan tulakit din no, VIP ti ayan na. Napintas asilid. Sigurado dayta. Amumutan nagtibak nang. Anya nga'y taamuta. Amangan no kadagiti sumaro nung aldaw, kat palubusan dan tumutlaang. Taado ti kwarta na. Daytan ti saan ama bali. Sino kayo adi, sir? Naibagak matankan ka no, sino ha? Saan? Oh, mabit lang nga ron, sir. Tawagak ti jail warden mi. Awagan. Ni, apay, agdwa-dwa kayo kadi kanya? Saan na, sir? Ngam, iso ti standard operation procedure mi, sir. Mabit lang. Sir, ni J1 pakartal dito, sir. At ati may isa lalaki. At ati sumrag iti pagbaludan. Kaya bisitahan na kano ti balot tayo ni Jeremy. Michael, sir, tinagan na. Okay, sir. O anya, mabali na ka di na sumrag? Siga namin, awan bilib mo kanyak. Saan na mabalin, sir? Anya? Ibaga ti jail warden mi. Saan ka mabalin na sumrag? Isa nga gawid kan. Apay saan da kapastrakan? Maditi kastoy ang mapaspasamak? Apa, makapungtot kayo, sir. Agawid kayo. Iso ti bilin ti jail warden mi. Dawak, sir. Di na kaya tapastrakan. Di mo mababalaw ida, Michael. Adamat siguro surusurutan da apagalagadan da. Ti panagkunak. Aday lemlemeng dayja at Jeremy iti unag ti pagbaludan. Italagta day ta banag kan ni Darius. Tayo ti mabi. Agsublin ni Agent Darius Campion. Nagmayat abuyaan dagiti daluyong iti baybay. Saan ka di? Alexandra, nabayagan at tinartari gagayak dito akan ito. Di makadwa kayo ti dito lugar. Darius. O niya. Ay ayatin na maglayan ka di, Alexandra. Saan ka di pa'y nga umdas apang managnak ti panag-resign ko iti trabaho? Insakripisyo ti profesyon ko para kan ka. Alexandra. Darius. Saan ka di aday ito iti kaya't mamapasama? Sika, tipini.
babae ang nakatalikod. Kasla ni Pamela. Pamela, sika ka di dayta? Alexandra? Juan, siya dito eh. The best friend mo. Pamela, sumango ka kumakanyak. Kaya't ka kasarita. Saan? Saan ang mabalin? Taapay. Gaputa siya ni Emily. Mingmingam anay bagtilangak. Saan ka di asyak ni Emily? Saan? Saan? Pamela! Pamela! Alexandra. Agring ka. Tagtagain ang lagayam. Kaslapudpud no. Nakabutputang. Ipukpuk mo tinagan ni Pamela. Ni Pamela kin ni Emily tinitagtagainap ko. Ala, di ka nagbutang pa eh. Adaak lang giri abay mo. Di ka baybayan. Michael, supunan na. Agyaman nak, tay mawag ka, sir. Sige. Sukunan na dito balay ko. Right away, sir. Umaya ko na dagos titayan mo. Urayin nakditan, sir. Di mo pa ilangin bagamit no sa dino tinagkapwa, sir. Di talang. Asino at chicks, di kaduam, sir. Adda ka di mo. Awan. Siguro, seksiya niya kan witwiw, nakapinpintas. Ala, ag-drive ka kit din. Hanggang, adapay dagasan ta. Una, tay talagayam, sir. Wan gaya. Anya tayo ti bagam nga i-report mo kanya. Ijay tunubis, sir. Kasapulan kami na detalyado ti pa nag-report ko kan ka. Nakaul-ulimok matan dito'y balay. Kasnawan tao eh. Nana Linda! Nana Linda! Ni Alexandra daytoy! Adda akon! Adda ijay silid na. Agoy uyak. Inak man kinahan. Ha? Nana Linda? Masakit ka? Alexandra. Adda ako, Nana. Asikasun kayo. Ipaagas kayo. Tapno umimbag kayo. Ay, agyaman na ka, Alexandra. At 20 hard disk, sir. Siya ako na mismo tinang idulin. Tapno sigurado. Babayan ka ni Michael. Adalan tayo analaing na ito'y a hard disk. Agent Darius. Amalan yamin no iso pa'y laing tiyar aramitan dagiti hackers tapno agtultuloy ti operasyon ta. Sir. Naibalo din dagiti kang runaan na suspect. Posible nga oray naibalod da. Kat makarami dalat tayo ti krimen. Sa bagay, sir. Posible nga ta, ang mapasamak dahi tang ibagbagayo. Kitam, sir. Mabalin lat tagayam amaramat dagiti nakaarang dito'y a hard disk. Basta kabisadom dagiti detalye na. Kasapulan tapay ka di dahi ta a hard disk. Kunak pa no ebidensya lang ti usar na dahi ta. Posible, sir. Yung maburburtya anak lang amin. No apay asanta kapastrakan iti nakaibaludan ni Jeremy. Amangan no adda kalukwan na aramidin na iti unag. Wanyag paiso niya. Pasensya kayo, sir. Kapanunutak lang day jay ngam mabalin apod no. Kumusta ka, Jeremy? Nakapasyal ka man, naturad nga agent. Oray si babanod ka. Agdwa-dwa pa'y lakan ka. Anya ko matipagduwa-duwa ang kanya. Kita ang tinakaibaluda. Ordinaryo lang. Oray pa'y. Ituloy ko ti investigasyon kan ka. Sigurado ka.
Mabulok kan madusa ka. Agin lalaing ka. Apay, mano ka diti kaya't mga kwarta? Ha? Anyat pa nagkunkunon kanyak, Jeremy. Magatang na, babae ni ti kwarta. Ha? Saan ka man nga agin didi? Sika, Agent Darius. Oh, manuti ka sa pulam. Taitid ko adagos. Sana ka maalay ti kwarta. Nagdarang ti bibig ko at tinanong mo. Ayop ka! Kurang pa'y dayda, Jeremy. Nalipatang ka din. Nga amin akan ito. Kat kuko kita. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Magaluwat ka! Diyak malipatan na ito yung ngayon naramit mo kanyak. Saan ka na makarwarpay dito eh, Jeremy? Malungsot kan. Para makita! Agent Darius Campion. Siguradwag asikati umuna apiro ka. Iti ka nito ang makarwarak nito eh. Ay na, agsakit kayo gayam na nalinda. Ay, wan nga road balasang ko. Kunak no simple laang apan atanda ito eh. Kimaro kitin. Itasaan ako na makabangon. Gaputan na kapsuta. Sana ba ni Nana? Ada ako na mga sikaso kada kayo. Anya, agam kasanoon ti trabaho, Alexandra. Kasanoon tim imbestigaran nyo akasaw. Nalpas ka din. Anyat natakwatan bitaw sir. Awan man. Ordinaryo lang ang pagbaludan diyan. Saan nga aircon? Saan? Nga mada electric fan na. Adalat na pa nagduadwak namin, sir. Iti estilo ti hakarita. Kapadat estilo na, ngay naramid da idi. Di ka madanagan. Imbestigaran taan na lang dito abanag. Posible na bagaanan ni Jeremy a bumisita ka. So ngay niya karda iti simple lang nga pagbaludan. Wingag pa iso niya. Kan posible nga dapay gamit na iti unag. Kat ar-aramatan na itagtultuloy at transaksyon na. Mabali na kasta, Micah. Akyan na na. Tabinisita nak dito'y pagbalutan, Darius. Pasitag tultuloy ng investigasyon na ito, Emily. Si Kaman. Tilat ng trabaho, di pang panunutan. Sapay ko matawan araramidam akalukwan dito unag. Darius, nakabalod akuan. Pagduatuan nakpay lagayam. Kunak man nung nagbalbaliw kan. Apay akasla ko markaro mati-matingar aramidam. Abay, nabanag na kam ka din? Nga addadakas nga aramidak dito unag ti pagbaludan, ha? Tapno mo, Emily. Nadagsan ti kaso na ipataw kan ka. Saan ka di? Amabayadan? Panag ko nam, mabayadam tilintag. Aguray ka. Nasaysaya at samat. No alak lang ti number mo. Ta, siyak ti mangawagan ka. Agasa. Mabalin ka na tagaan nga agaramat iti cellphone. Nga ureaddakan diti pagbaludan. Naglahat kay ti dayta? Well, Ado kami abalod nga adda cellphone na diti uneg. Dayta ka diti ibagbagam? Asaan ang magatadan ti hostisya? Hoy! Schedule guard! Umay ka man. apa nga di, sir? Ibagam ko ni Jill Warden. Iyakar na ko niti pagbalundan. Ipandak iti sigod ngayon ko. Darasam! Jacket dito eh.
nakapudpudot ang pagbaludan. Wait, sir. Timaag nga agent na may sarak manen. Kuna na siguro asan ang mabalhin ang magnatik kwarta dito. At daman yung data trabahong ayaw, awit mo dito balay. Si Kamat. Kas kalag dadamo kanyak. Apag sangpat mo dito balay, data computer mo adagos ti sangwam. Kat anyangay, trabaho kat nga rod. Agsangsangit ni baby. Ingka man kiti-kitaan kataglut-luto ah. Na, siyak man ang tibahon mo. Agriri ka? Kataglut-luto ah karon? Mapan ka ka di, when no, ipakol ko kandara ti aklo, Michael, ha? Sige, mapanak man langan. Di mo sagsagidan da ito'y trabaho ah. Ingka kiting! Uy, mapanak ko. Day, si Kamat naglut-luton, balasang ko. Siya ko na namin, agsaksakit kayo. Day, timat paborito ni Darius, tilot-lutuam. Ay na, sapay ko maat ang magustuhan na. Apay, agawid ka diita ni Darius. Ay na, Darius. Imbag lakit din ata nagluto ni Alexandra iti paboritong asidang. Kilaat ngay may ka. Binaga ako ni Alexandra nga agawid akita, nana. Kasta ka day. Wen, nana. Oh, anyang itim ako nam itinluto. Medyo natamnay ng mayat. Sikat nagluto niya. Ha? Ala. Subukan ka. Nakababain. Nakasango ni Nana Linda. Ay, mabitla ang tanay. Mag-alak man kita itidalaw mo. Makita mo, naispalan lang aron ni Nana Linda. Sikat tumat ngamin. At damanan na talaga ti Hakan. Maamak tumat lang no asino ka. Ano sak na itrace ti kinasya sino? Saan nakamamaysaan? Data man yung computer ti sangwam. Di ka lang mauma. Ay na, makapakigtot ka mat, Joyce. Bigbigat, day talang iwat mo ti mangmangag. Kasano? Nagado ti trabaho. Di na pa'y matulungan. Ay na ti trabaho. Awan mo't ah. Ni baby, agsangsangit. Agsang sangit aya. O niya, nangagman. Un kaya man niya. Mabisin siguro. Sikat ti kasapulan na. Nabsugin day jay. Yung kasukatan ti daya per na. Kaano ak nga taya ang maipromote iti trabaho dito'y balay. Para sukatak matlangan iti daya pa. Ayan ti ka rin, Jeremy. Matungo ka na po dito pagbaludan. Aguray ka lang. Trabaho kung day taabanan, Emily. Siguradong laang. Asaan ka, apumalpa? Kwarta ti kasapulan. Sa anak to ako malpa. Kat iti mabiit. Makarawar ka niti pagbaludan. Kat sumaruno akton, Emily. Uraysan mo nga ibaga kanyak, Alexandra. Amo ko unti amin. Nana Linda, kat maragsakan akbalasang ko. Natungpal mo't langan tinabayagan nga ikarkararag ko. Kasla may isang atagtaga-inap da ito anapasamak, Nana Linda. Ay, sa natagtaga-inap da ito. Pudno ang mapaspasama. Nalpasan da iti panawan a panagladladingit mo. Nalpasan ti panagtutuok mo. Kat panawan mo tan tapno agragsak ka, balasan ko. Sikati kanayon amang bagbaga kanyak, Nana Linda. Jak malipatan dagiti kanayon nga ibagbagayo kanyak idi. Kaano nga tamat nga adda ti ubeng nga tartaray dito'y paraangan. Dandanin, Nana Linda. Dokas ka. Adan tumat nga rudan, mga arakop, kan mga ayab kanyak iti lula. Ay, si Kagard. Noyapan ka umasidag ka dagos, ha? Diyak kami nangag ti ayabong, sir. Ken ibagam iti warden.
papiksa na ti aircon iti silid ko. Madadal dagiti computer no napudot. O sir, Ken awanan ti karga ti ref. Nayunan nyo Agbaybayad ak iti dakkel. Hanggang kurang matipan ang asikaso yung kanya. o sir. Idanon ko kani Jill Warden. Agan-anad ka kumay ti pa nagsublib iti trabaho. Wen, Alexandra. Agan na da. Para kan ka. Kaya nitagbalin a baby ta. Saan kun adamagan no kaano ti panagawid mo manan? Taam mo, di mo maibagan no kaanon tumanan anawayakan. Dahil takot ikay kahit ko kan ka, Alexandra. Man nakawat ka. Sige, mapana ko na ha. Sige, kat agan-anad ka kumay. Talaga asaan ka amak kita computer mo? Di ka pa yagpasublat. Anya ti aramidem? Lukatak mat atay Facebook ko. Saan ka pa yung ag-Facebook ita? Amangan numahakmat ti account mo. At damanan hacker? Isungarot ti as asikaswag ita. Tsak man amukan ka, no apay akontraan na. Kutraan ka kadikit saan mat? Kumpormi ti pangibabaw nam kanyak. Mangbirok kay ti trabaho. Saan amabalin agapot akong computer ka kat excuse ka ni iti trabaho? Joyce, maawatan mo't ko man ti trabaho. Maawatan mat ko ma nga adda anak mo aron ba nga si kaswam? Ha? Aging tutulong ka manin ako nakon. Agsasangit manin ni baby. Sikat ti nakangag, di sikat ti mapan. Anya ti kayat mo? Siya ti mga sikasukan ko na? Tamapan ka makitsenda, inton bigat? Wano, anya? Siyak ti pagpalingkil? Ibabay nakmatlaw na yan Lugas ka, sikat ti mga sikasukan ni baby, tas siya ti makitsenda. Mala, siya kung ti mapan mangkita ka ni bebe. Tila pang ibabaw nam kanyak. Anya tinatakwatan, Michael. Ni Jeremy. Iso ti hacker, sir. Anya. Mapanak mi kam ka di deta banag? Sir. Iso akalat asarkan ta iti lugar ngayan na. Parikot at talaga data, Jeremy. Sakit ti ulo. Aging gaad da gundaway da. Aramidan da ti kayat da. Pudno data. Kat panagkunak. Kwarta pa iti may isang agunggunay dito eh. Sir. Agtultuloy pa lang amin ang makaurnong da iti adwa kwarta. Iti kastangar aramidan da. Kabaybayag ka. Among nga awanin gatas ni baby. Sa anak mo't ngamin na basta-basta makarwar iti trabaho. Awawirim ni baby. Tainak makitsenda. Alain kan, saan kang agbayag? Tagsubliak pa iti trabaho. Wan, amok. Itimplaan to ni baby iti gatas na Inton makariing, tas sigurado mabisen. Apay, masapul pa'y ayan ulit-ulitam dagita nga aramidat. Inkakit de. Manayunan manantig ka so ang may datag kada Jeremy ken Emily, Agent Darius. Wen nga sir. Malaksit iti agdama a kaso asang sangwen data. Umadado pa'y dagiti naganak amaw awis nga umay mga reklamo kontra kadakwada. Wait nga ron. Kat uray ato ti kwartada. Sanda na malasatan dagitoy akaso. Dahil tangarod sir. Kat ti dakas na. Nangato pa'y lang ti kumpiyansada iti bagbagida. Agam. Aguray ka, Agent Darius. Anya tinadamag ko kini Michael. Agtultuloy latta ka no ti operasyon ni Jeremy iti unag ti pagbaludan. Wen sir. Dahil tama timbaga na kanya. May sapay kumata ito'y kadagiti imbestigaram. Agent Darius. Wen sir. Di kayo matanagan. Nagatulakit ko tao ulit ipalita na. Sapay agap ako rahat. Tsaka pa'y nakagato iti gatas ni baby.
Iti day di aparmasya, ti pagkatanga ko ti gatas ni baby. Basit ti tao ijay. Ha? Ti lalaki anak katakder iti igid eh. Kasla, kabisado ti rupa na ah. Lumabasak iti sangwan na. Tapno mapanag nakakapod na ti atap ko. Nagada ti tao, di siguro madlaw. Yapon makasarto ni baby. Nagbayag mo't ngamin yung dadya, babae. Nakipalin kilang. Ayun na yan. Ni Joyce. Joyce, agawid kan. Agsangsangitan ni baby. Agoy ka! At ang ibaga! Agawid kan kunak. Jak mapasardan ni baby. Tingkap pa yan si ibaga! Anya day kaya? Nakita ni Jeremy! Anya? Nakita ni Jeremy? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. No kasta, agawid ka dito. Sa report ko pa ni Sir Darius. Sa anak pa anak kagatang iti gatas. Parta mo ti agungunay, Joyce. Ha? Awanan ni Jeremy. Awanan iti nakakitaakan ko na, Michael. Michael, pudno at timbagan ni Joyce kan ka. Panag ko na. Pudno, sir? Ngam, anyo ko mati aramidon na ijay a lugar. Asidag ka no iti bangko ti nakakitaan na. Nalabit ang mapan nag-withdraw. Siguro. Ag-withdraw iti bayad ka dagiti agbanbantay kan ko na. Kat, makaruror mat dagiti balod. Madia talagang ti mapaspasamak, sir. Wah, sige. Dahil tangarod ti takwatan tayo ta, Michael. Bangan kan ah, mulagatan nakmatlaangan. Di nakirubo, Joyce. Ibagam ti pudno ang nakita mo. Anya nakita? Diyan ko naman nakita ni Jeremy. Katpad na mati magbagak. Nakita ka talaga. Amangan no karuprupa na lang. Saan? Isu day jaya. Kinita ka na laing tirupa na. Isu. Napigsa talaga ti impluensya na. Ado nga min ti kwarta na. Isu ana turut. Sapay ko mata matiliwan. Delikado ti biyag na no matiliw ni Sir Darius. Ala, gusto day tan. Sango ti panganan. Laban-laban ti bagbagang. Sapay nakitak ti kinasiglat ni Sir Darius sa lumaban. Una, isu asapay ko ma. Tamatiliw da ni Jeremy. Amo, kabisi manan ni Darius. Iso adi namanin masangot ti agawid. Pud na day tanan na Linda. Uray kasano ti kayat ng agawin. Saan basta-basta makaawin. Ay, kunak man nun alpasan ti kaso nga imbestigaran na. Saan pa'y nana? Addamanan ti sabani ang problema. Ay, talaga adagiti managdakdakas. Saan dan sa amap-mapnag nga aramid iti kinadakas? Nalapit, saan da pa'y anadidigra? Ay, ultimatum ti kasapulan ama ipaay kadakwada. Pud na day tanan na Linda. Rumbang lang, ama ipaayan da iti ultimatum. Tapno isardeng dan ti kinadakas nga aramitan da. Kaya't kumanan ti Romar. Ibagam deta, kanin jail warden. Ada meeting na ito. Awagam. Ikang kay ti kwarta. Oh. Itan ti kayat ko, ha? Oh. Darasam. Takayat kong ti Romar. Oh, Jeremy, mabitloy. Hello, Warden. Sir, ni Sir Jeremy. Kahit nakano tiro mo rito.
Sir Jeremy, manukano ti bayad mo? 20,000. Ibagam, itad ko itan. Areglado, Sir Jeremy. Sir Warden, 20,000 ka no. Igom ng ti kwarta. Palubosa ka din. Wan, sir. Okay, bye. Sir Jeremy, mabalin mo ka ng tirumbor. Ti kwarta, itad mo kanyak. Nagalisto kayo, no, kwarta. Salbag kayo. Sutibilin dito ni Warden. Sige. Kaya't kontirunggan. Adda ka manan, di taruan? Adak iti may sa restaurant. Kaya ini kung timangan dito ikan. Maramid mo, di kay kayat mo. Amok mo ng tipang panunutan mo, Emily. Saan mabalin? Sika, maaramid mo, di kay kayat mo? Idin ta syak kat saan? Kasano, narigat mo't ngamin akasarita di agbambantay ken kadita. Agpangpangi na lang, dayjay? Kaya, kasarita to, numano ti kayat na apayat. Jeremy, di nagbaybayan dito ay. Ingkarim idi nga awan ti mamagsina kadata. Ada damagat kan ka, Michael. Anya man ang dayta? Pudno ka di nagkasaran da Ma'am Alexandra kan Darius? Awan mo't nakaibagbaga kanya. Nagkasarda ka nung gaya mon. Anya ko matidakas na ita. Sayang, adda ako maana ka imatang. Ni Sir Darius sa talaga. Mahilig iti sekreto. Damat siguro rason na ano, apay? Amo kung ti makagapo dita. Ti siguridad dati pampanunutan na. Uray no ko naman arestaren dagiti kriminal. Saan latama po kaw dagiti pangtay ti biyagda. Sa bagay mo't kiti Nang rona ta saan basta-basta kriminal dagiti natiliuda. Ay ngam, ayan nga ta itan ni Ma'am Alexandra. Alexandra, tangay saan ang makaawid ni Darius. Siya kunti mang kadwakan ka iti doktor balasang ko. Wana na, katagyaman na. Saan ang makaawid tadan sa tias asikasun na. Kasta talaga. Ay, nainayunam ti pasensyam iti asawam. Takas siya iti trabaho na. Iso ang maawatam ko ma. Imbaglakit di Tanagikat kan iti trabaho. Tano saan? Ay awan ati kastoy abyagyo. Agpada kayo latan amang kamkamat kadagiti kriminal. Daytamot ti pinanunot ko idi, nana. Mala, agrobot kang arudan. Tabapantan ijay klinay. Agent Darius. Ada tinangidanon kanya. Ang makikita da ni Jeremy. Agkatang-katang iti palengke. Gano sa dino pa itita. Wanyarot, sir. Kat bangko ti papapanan na. Saan lamay may sa tao tinangidanon kanya. Chief, numatumpong akat lumaban. Pasensya langan. No asino kada kami timatay. Agent Darius. Reklamo tayo dahi pagbaludan. Tapaya nalokay ti siguridad para kadagiti balod da. Idin to ta high profile dagiti nakabalod. Emily, amo ka at na momenti mapaspasama kita. Di nagrabakan, Darius. Kas makita mo't. Nakabalodag. Kan, anya day nga ibagbagam ang mapaspasama kita. Ni Jeremy, makaruruar iti pagbaludan. Kasano ko mga damok may papan iti dayta. Nagsinamat ti pagbaludan nga ayan mi. Ta nagsina ti pagbaludan dagiti babae kan lalaki. Emily,
Di nakalilawan. Amay ka di akasta ka, Darius. Di na ka din patpat siya? Idin to ta, idi. May salasaw nga ibagakan ka, kat mamatikan. Iso apat siyam kumati ibagbagak ita. Sa balitan, Emily. Apay, asino ka diti pampanakal mo? Ada ka din kasukat ko kan ka? Juan, Nasakit mat day ta pa nagsarsaritam? ita. Ibagam ka niya. Adaman siguro planong arumwar dito pagbalutan. Akas iti aramidan ni Jeremy. No kaya't da kaparwanan dagiti jail guards. Apay kit dinasaan? Asino ka kumamang lapad iti dayta? Balbalagan ka. Iti may kaduagong daway ang matiliw kayo. Saan kayo napakawanan pa eh? Sige, no kaya't mo, itamot lang, ipapatay na kun. Paltugan na, no day tati pakaragsakan. Ay na, Darius. Sapay ko maata makaawit ka iti kaaldawan ti panag-anak ni Alexandra. Talagang agawit at nita, Nana Linda. Nasken asika ti umuna amagop pa, iti baby yo. Uy, Nana. Kat magagaran ako niya agawit. Iso nga itapay lang, agsagana ako. Tagpakada akong kinihepe. Ayun baro, tanam na maun may ti isasangpot mo. Saan ka kumapalubusan ng bakasyon nita, Agent Darius? Ay, mabuka ka sa pulan. Uwan nga rod, sir. Makabakasyon ka. Gapo iti panaganak ti asawa. Hanggang na. Aganad ka kumay iti biyahe, ma? Delikado. Agyaman na kiti palagip yo, sir. Kasapulan ti kanayo na napanaganad. Nang runa, kadag ito'y apanawen. Hey ha, Michael. Ang mga no iti inuman man nanti papanan nyo ka ni Sir Darius. Si kakit di mat. Basta grub-grubo atak, day talaka na yung tibagbagam. No beer house ti papanan nyo, saan ka palubusan? Itulod ko ni Sir Darius ijay probinsya. Sigurado am. Ang mamatan, siyak ti makaungat. Uwin, amo. World War no sikat ti makaungat. Ala, ikamusta anak laangan ka ni Ma'am Alexandra? Ala, makadanon day ta, George. My God, nakasagana ka din. Uwan, sir. Pandara kong tilugan, tamapantan. Sa bagay, asidagmad lang ti probinsya mi dito eh. Sana narigat ti biyahe. Amo ka, sir. Exciting ti panagbiyahe tayo ta. Isungagan na talahe. Narigat ti matisgrasya. Kunak man no kaya't mga dagos ang makasangpot tayo di probinsya, sir. Huwag no day tamay ka. Hanggang napimpintas matlaing no safe ta makasangpot ti jay. Agpadatamot kaya mi ti pamati ang pagsasaw, sir. Oo. Kasta. Kasta lang kapardas ti panagpataray mo. Nasaan tamad nga agapapura? Uwan, sir. Hay na, makalang abak matlangan iti presko nga angin iti probinsya. Makauma diti syudad. Puro asok tilugan ti mga ango. My God. Apaman na maitulod na. Agsubli ka matla dagos iti syudad. Tapay mo, sir. Ang mga nabirukan na ka ni Joyce. Nalipatam ka din. Agyaman na tayo palagit mo, sir. Agyaman. Nana Linda, umay ka din ni Darius. Ayun, balasang ko. Impanamnaman na kanyak dayta, itay nagsarita kami. Uwan ka niya, talagang aga nakaksan. Ay, total, agdatamat dito ospital. Awan kirumbang apagdanagang balasang ko, tada akmat akadwam. Uwan nga rod, nana. Agyaman akunay. Ay na, talaga nagsakit ang tiyan ko. Nagsakit na, Nalinda.
Nagkabalak tiyag maneho, aging gaji probinsya, sir. Iso maturog ka lang. Tasyak ti makamukan ka. Ti lalaki ang malabsan mi anak katakder iti abay ti bangko. Ni Jeremy. Michael, isartang mo tilugan. Abay, sir. Adda ka din nalipatan mo. Suti ka. Tilugan iti bangko. Abay, sir. Michael, nakitak ni Jeremy. Imo nag-iti day ta abang ko. Urayin ta. Tasurutan ta ti papanan na. Sir Darius, agpatinggalangan dito iti pangituludakan ka. Ha? Saan ko gaya makabalan tag maneho, aging gaji probinsya? Oh, apa ang nagbalyo ti panunot mo? Napuyatan ak gaya may dirabi, kat makaturturog ako. Ha? Michael, kita. Tirumar iti bangko. Saan ka diyan ni Jeremy? Kunakon kat. Delikado na talaga. Rumara kon, sir. Si kalangan tag maneho. Michael, nagluganan iti taxi. Surutan da diya taxi ang nagluganan na. Anya? Pandara mo ti kotse, Michael. Kasapulak ita titulong mo. Sir, saan ka kanya makatlaw? Apay. Sursurutin na tayo dyan, kotse. Anya? No sa dinong ti papanak, iso mo ti turungan da. Sikan samat ti kasapulan da, sir. Basta drive ka lang. Sir, bumamakan sa langan. Diyak kayat ti maraman iti gulo. Ag-drive ka, kunak may! Sir. Partakan no, di mo kaya't apaltugak ta ulam, ha? Nay, di mo rin itutok ka ti paltog mo, sir. Ag-nervyos ak. Amangan mo matiskrasya ta, sir. Salpag kiti. Nasurutan da kamanan. O sino ta na kita ngamanan ba yun? Paltugak man langin ito. Matay kayo! Paspasap nagpataray, Michael. Surutan ta tayo taxi ang nagluganan ni Jeremy. Sir, palpaltugan na tan. Di ka matanagan. Basta maneho ka lang. Umaltog naman. Tayo di matibarakan ka! Nabaliktad tinagluganan ka, taxi. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Michael, isartan mo tilugan. Kitaan, sir. Nagpuskul ti asok na. Delikado nga sitgam ti taxi. Ti driver ti isalakan ta. Saan arumbang nga may raman? Diyak kayat yung masidag, sir. Mabuto na ka makakita itinatay. Sana ka makakuti. Nagdagsal, tinaypandag kanya. Alandok. Sarbaga. Pilitin na kitid to, Ma-irward ti taxi driver. Sana ka kuti. Natagsan na talaga. No'y bagada na tayak matin. Dahil tuyin, di kong tawag ko mang patayan ka. Agent Darius. Ay, diyak matan makontak ni Darius. Ay naapaw, saan samot ang makaumay dito ospital? Sapay adan iti delivery room ni Alexandra. Ay, amangan no nag-anak pa'y kitlain. Ita, naisalakan ta ti driver, Michael. Ita, isarun no tabagkatan ni Jeremy. Uwan, sir. Michael, Dagiti maga. Nakatalikod ni Darius. kuwanto ka na kamo, sir! Di anak ko, naglungko ang manadaga. Nanalinda. Ay, wan, balasan ka. Ala,
Pasusumagagos. Ay, sos. Nakaayayo akit kitaan. Nakaayayat. Agyang manak nanalinda. Di da kang binaybayan, iganak ko. Ay, sos, mabalin ka di mo't abaybayan kayo. Sino kumapay nga ay tisabali ang mga sikasukan ka, no saan asyak balasang ko. Ni Darius ngayon, nana. Ay, awan pa'y mag. Aw-awagak ti cellphone na. Di mo't sumungsungbat. Ana, sana ba ni? Ada siguro napatagnas asikason na. Ay, nalabit akasta. Madanaga na. Takuna na nga umayon. Ang aging gaita. Awan pa'y laang. Kasla jackpot dyan, Joyce. Kasla pelikula ti amin na nakita. Oh, ay tinapasama. Idimpok kapaltugan ni Jeremy ni Sir Darius. Naunaan ni Sir Darius. Bullseye na minsan lang at tama ti palto. Ay na-train da Sir Darius iti kakasta. Iso saan ka mas daaw. Kas jayak kumamot kalaing. Ay ayam to pa'y apaltog kat kabutang mon. Day tanto lakit din pud no apaltog. Ay kumusta nga tamat ni Emily itan? Tanatayan ti ay ayatan na, Michael. Naamuan na nga tan tinapasama? Emily, nalabit. Namuha mong tinapasama ki ni Jeremy. Awan asim! Di mo kinasyan ni Jeremy! Kaya't ko nga isalbar ti biyag niya. Ang pinaturungan na kiti paltog. Indepensa lang ti bagik. Kriminal ka, Darius! Si katirumbang amadusa! Sumardeng ka. Siyak timang pataykan ka! Awan na ka itibain! Kalpasan ang makadngan ka. Mayakar ka ni J. Correctional. Apay, di ko na. May balad na ngagnanayon. Ano ti kwartak, Darius? Tandaan dayta. Uray kalaingan nga abogado ti Alara. Awan mabalinan na iti kaso. Nadagsan na kiti ebidensya kontra kan ka. Kastan ti ibagam kanya kita, Darius. Kasla awan tinapalabas ta. Sikatin ang pirdi iti amin, Emily. Ultimo pa nagtalag ko. Dinadaan mo. Darius. Di ka matanagan. Matandaram tupay ti pan makaitabon ti bangkay ni Jerry. Makapag-happy-happy tamot nun ita, sir. Nalpason ti problema. Saan pa Ha? Adda ka di pa i-follow up ta, sir? So kimatan tati unag ti pagbaludan. Iti silad ni Jeremy. Amon tati kinapudno. No apay makaruruar iti pagbaludan. Kaninayon mo matitan, sir. No apay makapag-hakpay lang. Uray adda iti pagbaludan. Well, dahi tati takwatan ta, Michael. Nay, nakaring kagaya mo na Alexandra. Wala na, Linda. Ay na. Nakaturog pa lang ni baby. Ay, amukaw no apay asan anak kaawid ito'y ni Darius. Inawagan na ka kanin? Nabuyak iti telebisyon ti interview na. Anya? Ay, nagadaw dagiti mangin interview kan kwa na itay. Kat may sabanag tinaamuak balasan ko. Anya day tanana? Natayo ni Jeremy. Anya? Naglaban gayam da Jeremy kan Darius. Nakita da ni Jeremy kat sinurot da. Aging gaan na disgrasya tinagluganan dataksay. Isumatlagayam asaan anak kaawid ni Darius. Iti panag ko na, itatanatayan ni Jeremy. Ay nalpasan ti kasaw. Aginanamot ni Darius, Alexandra.
Pasensya kayo, sir. Ngam saan kayo mabalin na sumrang iti pagbaludan? Awan ngamin pamalubos, manipod ka ni jail warden. Di na kami malapdan. Nga oray pa'y dayta jail warden nyo. Agin i-stricto kan tumat namin. Pada ka lang nga tagabantay. Isugayam ang nalakalang ang makarwar dito pagbaludan ni Jeremy. At dagayam basit arwangan dito silad na. Ano rumwar? Kat itin backdoor. Kati panagkunak. Nairanta talaga da ito'y apagnan, sir. Tapno makarwar dagiti VIP ang maibalod dito eh. Isa runo ta kitaan tinakaibaludan na, sir. Well, alam iti ladawan. Kan i-video matan. Tapno at pamanek-nek. Kaasimot ti jail warden. Natakwatan tan ti mabalin apakait katabot. Jeremy! Kasanwa kitan, tawan kan. At may sa ako nito yabihag. Maibalod ak payan. Jeremy! Ang takamalo ka tan tiri daw. Ibunbuntog mo sa anat. Uri ka mo to. Apay ngawan pa lang ti jail warden nyo. Kunak man yung inawagan mo. Umayan, sir. Ano ito? Oh, ano ka tanan? Panawan na kaming kanibos. Da kaming ti makamo ang makita iti bagbaga man nakaibaludan idi ni Jeremy. Sige, Megan. Lukatamon ti Rida. Kompleto ti gamit, sir. Adda refrigerator, aircon, kan adda pa'y computer unit iti unag. Sige. Alam iti ladawan, Michael. Ita. Kita man na lang yung tinaramat na computer. Amangan no dito'y na nga iwaywayat ti panaghak na. Wan, sir. Mamuan amin ita ti kinapudno. Babayin iti daytoy a computer. Igan tayong de ebidensya, Agent Darius. Nalawag itan di amin, Chief. Uray adda iti pagbaludan. Hacker lata ni Jeremy. Kitaan nyo iti computer na. Nagado dagiti transactions na. Nangruna ka dagiti ganggan na at a negosyante. Isumot lagay maado ti kwartana iti bangko. Katikang runana kadwana ni Emily. Saan lang ang may masa tinagbali na biktima na, sir? Naduma-duma. Ijay abroad, kan dito'y Pilipinas. Kat panagkunag. Awanan ti agbalin pa'y a biktima. Nga po, iti cybercrime. Abay, pinainom na kita, sir. Saan ka di nabayagan na karikkan ka, apainuman ka? Uwen, bising-bisi ta kami nidi. Iswa, sana natuloy. Kat itatanawayan ti oras kan panawin ta. Aginom ta, Michael. Ngam, sir, nabartag akon. Susiga, saan pa'y? Inom kan tumat ngamin nga inom. Asla, maawanan ka iti ara. Oh my God, man dito. Asino ti Eva, Michael? Yes! Dahil man nagsiksi at chicks sa i-table ko man. Michael, saan da nga iti-table na kita? Ah, Ano? Itulog ka, ano? Nabartag ka. saan pa sir? Dito ito ba? Iyawig kan. Tadi mo na mo tararamidan. Ala, umay ka. Agyaman akan ka sa Darius.
Nayawid mo ni Michael diti balay. Agkidawak iti dispenser kan ka, Joyce. Tasyak tinangawis kini Michael nga ginom. Okay lang no si katikadwana, sir. Ngamin, maditi ugali na no kasta ang mabarta. Kita talagaan naturugan. Sir, agkapi-kapay Saan yan? Agawid akmetan. Ay, sir. Naganak gaya man ni Ma'am Alexandra. Kumusta anak pilangan kan kwa na sir? Nakatulungan niya, Alexandra. Ti baby, kabay na. Nag-cute baby. Darius, Ada ako na, Alexandra. ang sangsangitan ni baby. Apay, inan-anom. Kuha. Jaking gagara rin eh. May ayaw ak namin. Alam, mabit lang tapasuswak tapnog sardang. Amod gayam. Amo ka din ni Nana Linda si Mang Patkan. At titi ka pahim Darius paraw. Nalamiis ita dito probinsya. Iswarum pang nagkape ka. Agyaman ak na Linda. Ay, ungayam. Naibaga akon kin ni Alexandra ti pan nakabuyak kin kay titibay. Ay, amin a channel. Sika, tilinaon ti damdamag. Naimbaglakid din tamaawatan nak ni Alexandra. Ay, dayta ti pang dayawak iti asawam baraw. Pulos nga awan mangag ko a reklamo manipod ken kuana. Talaga ang maawatan na ka. Amuna ti trabaho. Nana. Agyaman nak iti panangas asikaso yu iti pamilya ka. Ay, awan ang yaman na baraw. Ay, ungayam. Natay kaya mo ni Jeremy. Kaano nga iti pumpun na? Ay na, itay pangagsangsangit ni baby. Kunak man no sinukatamon ti diaper na. Daka mo asukatan. Mala, siya akong timang sukat kan ko na. Nagrigat matgain ti kastoy. Mariing ka iti nga trabi. Talaga kasta. Ang agan-anos ka Narigat mat ngamin ipabaklay ko pa'y dahi kini Nana Linda. Iti dahi nga edad na. Rumbang lang ang amasapan amaturo. Anyamat ti makunam itiin sa ganak apang rabyan tayo, Alexandra. Nana Linda. Ay Darius, nalaing kan nga agluto barok. Nasursuro mo, nagitiin sursuro kan ka. Nalabay man, awan ramraman na. Agibalbalos ka lang kanya, Alexandra. Kasta ka mat, nuuyawang tilutok idi. Malakit din, ituloy tayong timangan. Sangit ni baby. Kapayadyak makita na sa dino tayan na. Ang mga numabisin. Alexandra? Emily? At takan ka tanak ko. Itad mo kanyag. Emily? Apay asaan ka, masikgan? Apay mo madayo ka? Emily! Saan mo may nadayo kanyag tanak ko? Emily! Agawan si anak mo. Anak mo. Saan naknadawan, Emily? Itad mo kanyag tanak ko! Di nakpalawan! Emily! Emily! Di anak ko! Emily! Diyos ko. Naitagtagainap ko ni Emily. Anya ti kaya't asawan na ijay at agtagainap ko. Intaray na kampay idi ti anak ko.
Itulod ka ni Di Cementerio. Inkarikkan ka idi. Nga tendaram ti pan nakaitabon ti bangkay ni Jeremy. Hanggang apay anak ka pusas pa lang, dagiti ima. Ikatik tumadla. Apaman ang makasangpat tayo di sementeryo. Sana bale, tapos idagdan. Darius, kita amat dagiti imak. Limtagdan, saan ka di? Limabaga na iti kas kaunay. Talaga kas tati mapusasan. Darius, pangaasim. Rukatanak! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sana mabalin. May saka abalon. Rumbang lang as ipoposas ka. Talagang awan asim kanya, Darius. Sige. Mabid lang tayo sardeng ko ti kotse. Agyaman Darius. Amok mat ngamin anasingpat ka tao. Anaimbag ka. Ngamin, hindi pailaang nasingpat ka kanya. Oh. Aday ka. Nikat kong ti posas. Agyaman urayak la na pangaran. Ginakarakong ko ni Emily. Agyaman lang kan ka. Dagas ka ni? Sige. Agtugaw ka kididitan. Pandaro kong tilugan. Okay. Apay nga tangawan pa'y da Sir Darius kan Emily. Itabundan ti bangkay. Anya tinakakat katawa, Emily. Darius, mabalin mo mat ngay sardang tuilugan. Dumagas ta pa lang iti hotel. No kayat mo. Sana. Sana na mapasamak pa'y daytay ta. Apay. Ada ka din sa baling na ay ayat mo? Juan. Sino? Ni Alexandra. Saan? Ibatam ti manibela tilugan! Lukas na! Pada ka nga ron amatay! Ibatam ni Emily! Nagdili ka matagi ko! Di na kamot nga ron matagi ko na dyan yung babae! Sumardeng ka, Emily! Sumardeng ka! Nandun ka doon! Ay, Diyos ko! Natinag ko man ang tisang apaso at alom. Pakaminduan day tamat nagko. Ay, nananalinda, ay ang aming tipang panunutan nyo, aya. Itay nakabuong kayo manin iti baso. Ay, yakam mo, Alexandra. Baday tagparparik na kanya. Ag-relax kayo ngamin, Awan ngamin ti inanayo, ta puro trabaho tan aramitin nyo. Ay, ang nervyusa kajak maawatan balasang ko. Ay, ungayam. Imawag ka din ni Darius. Saan pa'y matnana? Kan, apay akala at analagip yun ni Darius. Naimbaglakit din to nakabik ko ti Manabela. Nalaing ka talaga, Darius. Nalisyang libatay. Saan narabrabak ti naramid mo? Tinungpanak. Naituradnak at tinungpa. As ka napusasan ka. Saan? Pangasim, di na kun pusasan pa'y! Apay ano na daw kayo si Mangkot, sir? Naitabo ng ti bangkay. Anya? Kung anong may kaya. Nadisgrasya kayo kadi, sir?
Adamat ka muol mo. Uray ni Emily. Kaslada sana napinta sa napasamak kada kayo, sir. Ni Emily, inagaw na ti Manibela. Tanda ni kami na disgrasya. Ah. Oh, apa nga katawa ka, Micah? Ngamin, pampanunutot mo kasano ang napasamak nga agawin na ti Manibela. Hindi nito ta nakapusas, sir. Sumarating ka. Respeta rin tayo kamatibang kay ni Jeremy. Ha? Mamati ka mo titi pa nagsangit ni Emily. Awan mo ti rumor alwana. Agar artista lang dahi ta, sir. Agent Darius, nasaysaya at natlaing no agadal ka. Ag-schooling ka. Nabibit ti promotion mo. Naitangrod mo ti pampanunutak, sir. Ubing ka pa eh. Ado pa iti oportunidad nga guluray kan ka. Wen, sir. Bayan nyo. Papanunutak dahi tabanan. Saan nga dayo asiganton ti sumukat kanya kiti posisyon? Nusurutam dagiti amin nga ibagakan ka. Agent Darius. Ay na. Naglaing-lakit din ayan at katawa day tingobeng. Wan nga ron nana. Ay, kanulaeng idinaya na. Ika, magnan. Nagbit nga ron ti panawan nana. Ay, talaga ang nabiit balasang ko. Kat bumakbakit mo rin ti tao. Sana bali, adda kami dito'y. Saan da kayo abay-bayan? Ay, una yun, Alexandra. Urayak lamakalwa, itiday tanga imbag ang balasang ko. Agyaman ako unay. Alexandra, siya akong ti mga awir ni baby ita. Rumbang laang, yamin, sagpaminsan ka lang nga agawin. Wen nga rod. Kasanumat ngamin. Uray Sabado. At da klase. Iso nga ita, sikat ti agmalmalam nga agaw-awir kini baby. Oo na. Dahi talaga yan. Wan gayam. Kumusta ni Emily? Madama pa ti hiring dagiti kaso na. Agkit kita kayo kani? Sa? Diyaputan na ibalo din. Diyak matan mabisbisita. Dandani kayo gayam na disgrasya ini. Ko. Idiinikat mo ti posas ni Emily. Kasano man na amuan na diyan na pasamak? Namo kini Michael. Bayaman day jay. Naipalagip lang. Ngamin, tuso ni Emily. Aging kayta. Di na pa'y maikat dayta nga ugan na. Lola, mangantayon ko na ni Mami. Ay, aguray ka, apaw. Di nakguyutan tama nga lumaidog, mama. Kat masyak ni Superman. Apay ko maamay tugmam ka. Anya man ang kibagbagam kini lolam, ayan. Nana Linda, titoy. Sige, agtugaw kayon tamangan kayon. Ay, tiyak kung ba't kita namin makita, tipag na, gapo itikin na bakit ka. Sige, sakbayamangan tayo. Agkararag tayo pa'y. Agchichicks kan samot ngamin. Iso marabrabyan ka nga gawit. Awan babaik. Tila pang panunutan. Day talaga min trabaho ti pampar mo. Uray damagam ka ni Sir Darius. Talaga damagakan ko na. Talaga nga isuti ada chicks na. Anya? Ato chicks ni sir? Dua talaga nga makamo dito ya. Asay no ti chicks na? Basta ada chicks na. Period. Anya? Saan kami magpayag dito siyudad, Joyce? Agawid kami matlaan. Tawan ka doon ni Nana Linda. Imbag mo, tas si Kantiin may nagpasyal dito eh.
Awan san ti oras ni sir nga agawid. Amo mo din. Agis eskwela pa'y ngamin. No kasta, saan mo pa yung amo? Ti anya? Adda ka no chicks ni sir. Awan. Di kag sigurado, ma'am. Aro ti kasta dito yung syudad. Sino kumamat nga eh? Iso dahi ta tirumba nga takwatem. Ay na, Joyce. Ayan, ang dagiti anak tangagay ay ayam dito'y parke. At kinkinamad dahi jay, oh. Ag vibes mat, dagiti anak ta. Ma, Uwan nga ron. Dante, mapan mo man lakas saritan di bakat nga kalkalinduduan di tarwan. Sino bakit data? Ibagbaga namot nga adayo ka no tinagakwan na. Dinamag mo kumano niya tinagan na. Saan ko ang makasarita? Taamin ni isungbat na, palpak, panagpunak, agkabawag. Mapan ko man lakitaan eh. No, sino data? Rumbo nga mangyawi din ijibalayda, no sa dino man ti pagnanaudan na. Nana, anya ka di tinagan niyo? Ay, Linda, tinagan ko. Pero, Linda. Linda. Wan! Si kangagpaiso, Nana Linda. Apay nga da ka dito eh. mapupo ka wakaroon baraw. Mapanak ko mamakijinda. Ngamjak matan amaw, di papanak. Mala, itulog ka ni Jabalayo. Ay, agyaman na, baraw. Awan ni Nana Linda dito balay. Sa tinungatan tinapanan na. Apay, mami. Kasla madandanagan ka. Sa dino tayo ni Lola. Awan nga ro dito balay. Awan ni Lolam dito eh. Alexandra! Apo! Ni Manong Dante. Manong Dante. Inyawit ko ni Nana Linda dito eh. Imay ijero bayan ti balay mi. Nana Linda, apay sa dino tinapnapalam. Ay, makijenda ako ma. Unay kayon. Manong Dante, agyaman na ka? Naibag kayo unay. Awan na nyaman na, Alexandra. Ay, Nana Linda, saan kayo ngaminin arong rumwar? Tani, delikado. Ay, amok pa'y madlaang tararami nagbalasang ka. Maala, Nana. Ingkay agsukatan tani, nabasbasa kayo. Agent Darius, nadamog mo ka din ti mapasama kiti korte itong bigat. Anya ka di dayta, sir? Oh. Imposible matasan mo ang pinadaanan na ito. Di ka di kaso ni Emily? Di kaso ni Emily. Ket intong bigat, makadnganan iti korte. Ma'am Alexandra, ado dagiti reporter iterwar ti korte. Kasta ka di? Adda iti ulag ni Sir Darius. Ngumidi si mangpat ni Emily. Kalaat ari mo. Apay nga ta. Nadlaw po nagsinabat ti panagkita na ni Emily. Nabayag mo't anag minatmat da. Idikwan, ti makdara ni Sir. Amok ang maditirik na ni Darius ang mga wat iti desisyon ti Jets. Mabali na kasta. Kanayon ka di nga iso ti bumisbisita iti nakaibaludan ni Emily? Pasaray dumagdagas lang mo't numaminsan. Apay na damag mo reta, Alexandra. Agama ka kamin. Amangan kit dinoan lilawan manan ni Emily ni Darius. Panagkunak, awan san iti panunot ni Emily ti panagbalbal. Nalpasan ti desisyon ti judge, sir. Manipod dito nakaiparkingan ti kotse. Makitak. Urumwaran dagiti tao. Wan nga rin. Kat irwardan ni Emily. Kita sir. Iso talaga ti rimwar. Kasla, kalmado mo't lata. Sige.
Paandaro mo na ito kotse, Megan. Papantamat na. Di mo urahin ang makaasidad dito ay anta ni Emily, sir? Saan? Sige. Mapantan. Micah. Convicted ni Emily. Tungpal biyag ang may balod. Wanya rod, sir. Diyan ka mo, no? Anya ti marik na kita. Sigod kami nga gamam mo kami. Agent Darius. Tsaka mo, doon niya ti pakay na igan nyo iti tunggal may isa. Madlaw ko kadag iti matam, ngaglan ladingit ka. Kwa, sir. Sigod nga min nakaayan-ayat ko ni Emily. Oh, kastagayan. Kasla nobela ti pagkasaritaan ti Diagyoadwa. Amok ang nasakit kan ka tinapasabag. Ang awanan ti maaramidan tayo. Tanakad nganan ni Emily. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, sir. Panawan kayo pengaro dito eh. Agawit ak namin ita iti probinsya. Sige lang, Agent Darius. Kat saludo ak. Itinapintas sa serbisyo kan performance yo. Kay papayo iti na ito'y nga ahensya. Daddy, apay nga itakalahan manan. Nagbayag kang absent Kuha nga min, anak. Busy ni daddy. Ano makariingap? Awan ka manan. Sige. At noawan makong kunam. Mabayagak nga talina dito balay ita. Maililiw kami ka ni mami. Ura ni Lola, maililiw mat. Kasta akmat, anak ko. Thank you, Daddy. Ado ti pasarabong at chocolate Ay, well. Talaga para kang kaneta. Dapat dito eh. Hindi pa eh. Ay na, intong bigatin akan ng data. Maturog kan. Saan pa? Agistorya kami pa ni Lola Linda. Mapana ko, tama nga orayan na. Basta Daddy Intong makariingak, intong bigat. Adakan tupay dito Well, promise na ita, anak. Sige nga Rod. Alexandra. Takal lang di anak na. Juan Darius. Nagpardas ti pa nagtulit ti panawan. Kasmat lang itinapasama kini Emily. Amom tinapasamakan ko, anak. Naipadamang data. Kasano kumajak amo? Ngamday jay tirumbangkan ko na. Aging kakadita kat di mo pa'y napakawan ni Emily. Kasano ko mga mapakawan ko? Idintot na amok nga oray na ibalot. Mapanmulat tabis bisitahan. Saan nitan? Itinaodya pa nagkagayo. Insagmak naman ang tibiyang mo. Anya tinarami mo. Adan amin kan kaagundang ko. Ngam binaybayan. Dayta ko man tigundangay mo amang paltog kan ko na. Ngam sa kanya. Awan tinaramid mo. Saan nakasta kalakati amin, Alexandra? Agsipod ta saan mo ama ito rin. Amok amasyan ka kan ko na. Ngam akay ni Jeremy. Na iturad na pinaltukan ni Emily. Ibagaman kanya ita Darius. Asino kada kayo kini Jeremy tinangipatagkan ko na. Itinapod na.
Anya madan ngay ti istorya akan ka po. Awan mo ti malagip ko na istorya mo't aminan. Ado pa lola. Ato iti libro oh. Ado dita. Ay naapo, di nakpagbasaan ng iti libro. Tayak makitan ti litra na. Jayman prinsipe analaing ang makilaban. Iso ti kayo kong istoryaan. Jay adda kabalyo kong espada na. Ay naapo, kitno na istoryak day takan kay day. Saan pa lola? Ay, apay, anya ka din ti oras aya. Rabiin sa una yun apo. Ingka ka maturugan. Saan ka makaturog? Hindi istoryaan lola. Agistoryakan ah. Ay, malala. Sige madlaangan. Istorya kan ka jay prinsipe a natural. Ingkariinganan ni Lolam tani aldawan. Uwan mami. Oh, maibaon mo pa yun ni Junior. Talaga matulungan na kan diti balay, Alexandra. O sige, bumangon tamatan. Mami, saan mo bumangon ni Lola? Anya? Kitaan ta. Ang mga noan yan tinapasamakan ko na. Ay na, tsaka mo. Kalaat mo ti panagkapsot ko. Marigata na ka bumangon. Nana Linda, anya ka diti marikrik na yun. Ay nabaro, pasaray agulaw ah. Ay, pasaray mo't namin sa anak ang makaturog itirabi. At masapak pa ay abumangon. Alexandra, impacheck mo ka din ni Nana Linda. Juan, impacheck up kon. Kat sigon iti doktor, nababa ka na ti blood pressure na. Anemic ka no? Kasta ay, Nana Linda, agtumar kayo iti vitamina, ha? Ado ti reseta ti doktor a vitamina na. Ngam di namat kayat atumaran. Ay, jakmat ngamin kayat ti angot. Kanraman dagiti vitamina ngayon reseta ti doktor. Ada maulawak no tumarat dagiti ay. Ay, Darius baro. Nana. Itulod nakman kit day. Di tarwa. Tarpar iirakman. Udo-udo na. Dito yung ulan. Ay tatinan ang nadan na alakasan na. Jakman ang muno niya tilinaon day na. O sige, kitaan ta, noan niya tilinaon na. O sige, namni. Sirip-siripon ni Nana Linda Igerora. Ang mga nurumor ijiki. Di nan tumanin ang muti papanan na. Well, o sige. Ay, nakatap-tapok. Ano? Ha? Napunumot iti papapel. Wan nga rin. Oh, kitaan na ito eh. Ladawak na ito ya. Ladawak idi ubinga. Kan, adapay ladawan ni Daddy. Wan nga, paiso. Ay na, talagang ipatpatag na ka ni Nana Linda. Kan, dahito pa eh. Oh, kitaan. Group picture tayo, idi naggraduar tayo. Oh, dejayak man eh. Adak iti igid. Malagip ko lakit nga rantay di na. Di pa naka-hospital na idi tinaudi apan nakakitakan ko na. Diyak man lanagan na nga. Sakpay man na tayo. Adap ay gayam litrato ni Emily dito eh. Kastamot ni Pamela, a best friend ko. Alexandra. Napimpinta siguro na idulin talangan dagiti aladawan. Anyaman dagiti dakis na napasamak iti napalabas. Lipatan tan. Tinapatag. Kat tiyag daman. Oh, sa dino pa iti papanam, maturog kan. Ikisilid ni Lola Linda, mami. Istoryahan na rin kanya. Prinsipe nga adda espada na, kan adda kabalyo na. Ay na anak ko,
Saan pa'y ang mabalin nga agistorya ni Lolam ita? Apay na sa anak-anak katurog. Lajak man nagtiistorya na. Masakit ni Lolam. Masapol nga ginana. Ken, masapol ang maturog ana imbag. Kaasimat ang erod. O sige, siyak lang ang timang istoryakan ka, ha? Jay prinsipe ti kayat ko ah. Anya klase a prinsipe ti kayat mo? Jay adat isalakan na a prinsesa? Uno, jay nalaing ang makilaban. Kita man, di mo amo. Nalalain ni Lola nga istorya. Ha? Nasa man kang nagsisigod apan day di amak. Kaano tinaudi apan nakakitak na imay ka dito? Ididandani ka nag-resign iti trabaho. Dito'y ka nagtalinaet iti manunga ito. Jack ko makayat asubilan day di a lugar. Gapot ang malagip ko lang tinapasamak iti day di amak. Yan. Jack mo. Jack man pa rin napanawan day ti afan. Nakas ang man tinapasamak. Dito'y dapi na tayo day di amak. Yan. Napatiglat na kanyak day ti a lugar. Darius. Upon gayam, apay adita pamulaan. At no, pag numaran ka. Tawid mo daytoy iti day di amam. Katam mo. Tarigagayan na ti panagtalinaod mo ditoy. Alexandra. Tawid mo apakalaglagi pamkan ko. Nanalinda, sumipungatan. Nalamiis ditoy. Ang mga nagpan natin kay tumanan. Ay, mapit lang, balasang ko. Kay kayat ko adang-danggan, tigarikgig ni Darius. Kita mo, ang taray-taray manan, ngagay ay ayam. Wanyarad na na, agay ay ayam day tiyang mana. O ala, tumakder kayon dita. Taitulog kayon, ijay sila dito. Nasapa ka man asin mangkot ita. Ada nga min operasyon mi. Bypass operation. Katag may saka? Mabalin ay ang agmay-may saa. Delikado na ito nga operasyon mi. Asino di kaduam? Siyempre, ni Sir Darius. Aguray man gayang tawagak. Ibagakan ko ana, anak positibong ti operasyon. Isu arumbeng lang nga iwayat mitan ti baybat. Ada ka gayam dito sila ni Junior. Ang mga numaring ni Junior. Oh, nakarupot ka man. Adawag ko. Ada operasyon mi. Kahit kasapulan na. Anya ti baga kini Junior na makaraing inton bigat. Ibagan mo ipatpatag ko. Kahit ar-aramitak na ito. Para kayo ko na. Kunap lakit di mo saan ka makaumay, sir. Madanaga na kasi siya lang ti mangiwayat iti operation. Mabalin ka di asa anak mat nga umay. Big time drug dealer dito at iliwanta, sir. Pudno dayta. Baknang dayto atawa. Nga maday ti drug watch list kas most wanted drug pusher. Himayak, may kabisitaan. Agyang manak iti isa sa rungkar mo manong dante. Anya ngay, full-time housewife kagaya man. Awan pagbabawyak iti pangngeten ko manong dante. Insagana kong tibagik para iti daytoy. Ay, masyanak mat kini Emily. Nasintensyahan gaya man. Diya ka mo. Ngam awan mariknak nga asikan mo ka na. Tapay. Naibaludan. Katong palbiag, tisintensya na iti pagbaludan. Kanayon ang may tagtagay na ka. Kat uray iti tagtagay na. Dakas lata. Diyak amo na apay. May salang ti makikita ka rason no apay. Anya day ka manong dante.
Saan mo pa napakawan ni Emily? Nagtalinaid tirurot ken gura di tapuso. Saan mo paspastrakan dito'y balay, dayta nga Emil ay Alexandra. Dakas, dayta babae. Nana Linda, awanin ni Emily, na ibalo din. Ay, kunak tupay ka. Nakita naman siguro din ni Darius. Nalpasan dagiti pasama. Sa amin ang maulipay. Ay, sa anak ang mamatay. No, pasaray maturog dito, dayta babae. Subya-subyan na pa'y ni Darius. Mawatan ka na, Linda. Sa diwa pa'y ladita panunot mo dagiti paspasamak. Ngam dito'y pusak. Diyak maiwak si tirurot ko kin ni Emily. Kurang pa'y tinapasamak kan ko na apan mo sa. Gapo iti kinadakas na. Panligi ti operasyon tayo, Agent Darius. Natiliw tayo ti most wanted drug dealer. Wan nga rod, sir. Nabayag tayo binambantayan dito a suspect. Isuarumbang lang at tayo ti maikan iti pamadayaw. Sabo, tinarecover tayo iti ikot na. Kaya andat dumapay a drug paraphernalia. Ingatan tayo pa itintal operations tayo. Tapno maarestar, dagiti nagbasol itilintag. Kitam, Joyce. Bidak manan ita. Natiliw mi, ti most wanted. Saan lang mo't asika? Ado mo ti kakadwam? Kat ni Sir Darius, ti team leader yo. Oray basta may saak kadakwada. Abangan mo adda ka lang manin ijay likod ti ruangan ang naglamang. Saanan niya? Si kakit idimot. Awan ti bilib mo kanyak nga asawam. Tas takamat nga min. Ada operasyon nyo, aglamang ka. Sa kantorumwar, into nalpasan ti operasyon. Apay ko mga yabanak ni Sir Darius, naglamlamang lang kar aramida. Alaman? Ito ka mo ah. Kasapulan na kamatlang ka siguro. Oray kaskasan oh. Anyan tuman nga tati sumaron ng operasyon ni. Mayat ti mangiwayat iti operasyon, no kaduam ni Sir Darius. Sigurado, asaan nakaabay-bay ah. Sino ti bisitahan nyo abalod, sir? Ni Emily. Kasi matay ti abalod. Nabayagan niya akor oray iti bisita niya. Nasayat mo ta nalagip yung asarongkaran. Kapin ano yung sir? Nasinga dagayam. Kapkapad na kayo, sir. Mabitla, Sakbay asumrat ka iti seldan. Wan, ma'am. Okay? Sumrat kayo lang iti seldanan? Saan na kaya ti rumwari iti seldanan? Okay, ma'am. Sir, pakisurat nyo lang ang tinagan nyo di lag po. Sino ti bisita? Ni Emily. Emily, ada bisita. Ada. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Emily, anya tinapasamakan ka. Darius. Awan ka dito awit mo nga nyaman para kan ko na. Saan gamin ngagdigdi gusto ito babae? Nangalak ako ma. Uray gamit na lang. Kwa? Hindi ako maruan di pagsaritaan. Apay kasta tinapasamakan ka. Kasano? Saan mo't kami namangmangan? Anya? Nagsasakit. Darius. Kita ama. Hindi na pa yan masagay Sumartin ka! Kasarsaritak ti kayon ko! Isuwa.
Payamon. Talaga akas talaga kita. Nairwam kong tibagbagit ito'y alugar. Darius. Nasaya at matay may ka. Sikalaang tinakalagit kanya. Anya na kita awit mo, sir. Nagdudumag, Rosaria. Nagadumutan na kita. Katag may sa kalangot. Saan na para kanyak na ito eh? Para kini Emily. Napan mo gayang binisita? Well, kasapulan na dagito eh. Ingat katangan pa'y langit ikasta. Ano na nga iti adu akwartana? Michael, saan na nakas itisigod tibiyag ni Emily? Nung makitam lang ko may tipagbaludan, di mo pa yun mabigbig. Anya nga katbalod nga ron. Lakamo na ati rigat na iti aramid na basol idi. Masakit ni Emily. Kat panag ko na. Masapul ang maipagas. Kat makamumot din ati gobyerno amang ipagas kan kwa na. Saan mo nakaragupay dahi ta, Sir Darius? Ingat gatangan na iti ado a grocery. Isutin tulod na ita iti pagbaludan. Kasta ka di. Katamom, nadakamat na nga ipaagas na ni Emily. Masakit sa kanong amin. Agar artista manan. Sigurado na ita. Day tamat yan mo. Kaya't na ngamin ang maalat isimpatya ni Sir Darius. Kasano ko maamapakawan ko dahi jay a babae. No kastamat tar aramidan na. Nagko na ngamin napakawanan. Dahi ta tibagbaga kanyak ni Darius. Ngam, amangan magnukod na masakit. Kat kasapulan na talaga ti doktor. Sa anak amo mati. Apay ko mga agsakit. Pambar na lang dahi jay. Mami, ang kadidadi ti kasangsaritan. Saan ani daddy dahi to anak? Kung ako ni dati, kaano nga tamanan nga gawid, mami? Sige Michael. Agyaman ak iti impormasyon ngayon danon mo kanya. Anya ti plano mita? Umayak dita. Agkita kami iti dahi jay nga Emily. Mariga na ka bumangon. Nasakit tilikod ko. Kaano pa nariknam na ita sakit mo, Emily? Sipon imayak dito ay. Isa maimbaga. Asaan ako na pagkardinan. Tadyak kabalan. Nagbaliwan tilangam, Emily. Tadyak amon tila kita. Tadyak matay masikaso di bagi. Taag-agalak ti sakit ko. Ato yun. Nagdudumag, Rosaria, para ken ka. Ikaabin mo lang, tita. O saan na kiti kakatwak, kiti pagpalutan. Saan? Para ken ka dagito eh. Binatang ko. Kasta dito'y Darius. Ibingay mo no anya tatakan ka. Ialaan nakman kit di iti dano. Mawawak namin unay. Ospital, di ba paranta, sir? When? Ada bisitahan ta. Di mo ko na na-confine ni Emily, sir. Sikon iti doktora ng tamingken ko na. Nas ka na ma-confine ni Emily. Sikatin ang kid daw iti dayta, sir. Kasapulan na ngamin ti ma-confine. Aga na tayo, sir. Ang mga nukon ko na nalang dayta. Tapno makalibas. Michael, nung makita mo na ako mati itsura ni Emily, sana nakasitisigot. Kahit panagkunak, sana amarami ti aglibas. Junior, irikap mo day talig daw. Proyek ni dati, amangan mo sumangkat kita. Saan asumangkot ita ni daddy? Saur, tinanawan nakmanan. Ita'y nakaringap, awanan. Naskan nga itang pailaan. Imula mo dita panunod mo. Saan akanayon ang makadwang ni daddy?
itaad na napatad ang misyon. Oh, kumusta ka ni Emily? Adamit na nagbaliwan tirik na. Saan ako na maulam? Nasayat nga ron no kasta. Naikat ti po sa City Ima. Nga madalat na dagiti agbang bantay ti taruan. Wen, kini daw kung may katanda. Apay pala nga bantayan da. Talaga kasta, Emily. Kasapulan na mabantayan ta ka. Darius. Pakawanan na. Amo. Dakkel tinagbasula ka. Ah, Ang tugaw ka ko nga, itiabay ko nga. Di nakpanawan. Kaya't ko dagi na na. Ngam kaya't ko. No agriin ha. Sikat ti makita. Mabalin ka di. Darius. Iso day ta ni Emily? Kita lang nga rodan ang nakaigda iti silid na. Kasla saan nga iso? Masakit nga min, iso ang nagbaliw ti langana. Ay, kaasin mo. Kaya't mo pa'y kadi kasarita? Nakatulog mo. Mala, umunakan nga agawid, taurayik ni Sir Darius. Agidan kami ton na agawid. Kaya't mo asawan. Nila ang Sir Darius tinaanos amang bambantay kanikwanan ti ospital? Asino pa'y kuma? Mami! Adda ni Daddy! siga talaga, Junior. Tinururay na, ha? Wala, Daddy. Inal daw nga urayan ka. Mala. Ayan ni Mami Maya. Agda iunag. Tingay pa sa lubong ko, Daddy. At dito, eh. Ala, umunag tangano din. Tulungan ka nga gluto. Sana na. Oh, apay makaungat ka. Kaya't ko tabulimat. Namrumbang na ang ama-amang ti sakit tinakam ko. Ha? Saan ka pa'y anap na, anaggatang kadagiti gamit na? Si ka pa'y tinangipan kan kwa na i-hospital. Anya ti kayat mo apagparangan. Ah, Inururay na katanak mo. Yak amuno anya ti irason ko. Ti trabaho mo, wano ni Emily ti gapuna, no apay asaan ka anagawin. amom ti makagapo, Alexandra. Apay kung mga iraman mo ni Emily dito yung asaritaan ta. Gapot ag sub-sublima ng tirik nam kan kwa na. Saan napod no dayta? No apay ngamin anag-resign na idi. Pinatay ko la kuman, sakbay anag-resign na. Di mo kumasawin ti kasta. Di mo amo ti sitwasyon. Takwatak dayta sitwasyon ng ibagbagang Darius. Saan nga gnanayon nga uli makaklatan? Darius, sika ka di dayta baraw. Wen nana, kasangsangpat ko. Ay, nasin nga ti makita. Ay, bulsa ka kon baraw. Shock dayto nana. Ari kapot man katarupam. Tapno masigurado. No talaga si kadayta. Oh. Okay, kumusta kayo dito balay nana? Kaya't ko kumatyag pag napagnagitarwa. Sanak magkaar na makakita. Awan ti makita. Oray basit la kumaalawag. Ay, wan gayam. Kumusta ngay ni Alexandra? Ni nana talaga. Kahit no kanayon yung matakadwa dito balay. Duwadakin ni Junior, ti anak mi. Ay, wan gayam ay niya. Kay, ni Emily, kumusta? Kaya't mo ka di asublihan. Anya? Di nakapimpintas. Ngam sobra mati kinasuplada na. Sir Darius, anya pa lati sa pulam iti daytoy abiyag. Nadaan kay tinasingpat.
Ken man nakawat nga asawa. Ken nalaing nga anak. Panagkunat ka. Awanan tikid dawag pa Manong Dante. Kas titigayit ko abiyag. Simple lang. Kasta mo tibagbaga kini Alexandra. Numayak po masyar dito'y balayo. Ngayon panagkunak. Nagtalinayad ken kuha na tirurod. Ken gura na kini Emily. Dumtang tumot lang ti panawan. Ang mapakawan na ni Emily. Wen nga rod. Masapol ngamin, apakawanin na. Tapno lumag antirik na na. Manong Dante. Agyaman na kada kayo, ha? Auray awanak dito balay. Adda kayo amang bisbisita kadagiti agina. Gagangay ita kakaruba na ita, Sir Darius. Awan gayam. Imbitaran kayo kuma. Umay kayo di balay itong bigat. Adda ka di selebrasyon. Adda basit pagsasangwan tayo. Birthday ngamin day di kapsat ko. Katkas na kay Ruaman. Silselebraran mi. Kas pang lagip mi matangkan kwa na. Namnamaan mi ti umayo di balay itong bigat. Agpakada kami Manong Dante. Agyaman kami, iti pa ng pasangbayo kada kami dito balayo. Dante, agpakpakada ni Alexandra kanika. Nagsaukan. Jak malap dan tirik na. Makasangit ka magtan. Malagip ko lang day di Pamela. Manong Dante, Kaskan ka kumaitan. Adamat ng pamilya na. ala, gusto day ta na panagladladingit mo Manong Dante. Nalpasan ti amin. Ikarkararak tayo laangan ti kararwa, hindi Pamela. Kaya't mga kasarita ni Emily. Wan, kayat ko ngagsalita kami. Sige. Sige. Umunag ka niti pagbaludan. Saan ka ngumay? Urahin ka lang dito kotse. Sige. Mabiitak lang. Ababa lang ti panagsalita. Gaya magkasalang una iti panagrubot mo. Dagayang bisita ma. Iso day ti tinabayagan nga inururay ko a bisita. Day tabuok mo. Pag-isayo mo ta. Buludok man nga ti sarming mo. Takitaakpan ti lang kiti sarming. Ang mamayang agsarsarminga. Kita man nga ti lang ha. Mayat ka din na sumangwak iti bisita. Kasla bakit kailangan? Urayak pulbos ka. Saan lang tama baliwan? Nasaysayat lang arudan. No saan ako nga agsarming pay. Pagno jak makita ti lang ha. Apay nga minamasapol nga agsarming ka. Sakay-sayim lang day tabuk mo. Ayuson. Espesyal nga min ti bisita. Espesyal agayam. Pagurayan nakpay ni Emily dito. Adda sumuhat a babae anak kaposas. Agturong dito ayan ko. Alexandra. Siyak tayo ko eh. Di na ka din mabigbig. Erin, nagparintumang kamatan iti sangwana. Pakawanan na ko, mahal. Ado tinagbasulat ka ka. Tumakder ka ko, mahal. Saan na rin ba nagparintuman kay iti sangwana? Pakawanan na. Uy. Napakawan ka, Emily. Sige. Tumakder ka. Nagsalita na.
Agyaman ako na Alexandra. Agyaman na. Basta una yan, timrasan ti Bagyam. Saanin akas itisikot ti langam. Naragsak ako nito ay. Katnay ti unayak ang daway. Di ba pakawan na? Alexandra. Emily, Nagdagaan tirik na. Idalaang amakarik na ang itikastoy. oray siya, Emily. Nabayag akinupkupi-kupak ti sakit kinakam ko. Ngamitan, nabimpinsan, anapunas. Agyaman na. Agyaman na kiti na ito yung taway. Nakaragaragsakag, Alexandra. Emily, Uray kasano ti kinadakas ti maysa a tao, no agbalbaliw, mapakawanto. Uray kasano met ti kinasipnget dagiti napalabas, nakasan apaspasama iti biyag, agdanto na tarumswa anam nama, san laeng nga umibat iti pamati iti Diyos anamarswa. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.